norokni bagai kaisa ketal video tubi phaika ke Crispina Live Tech channel ni bisingtui abo ongkha Maharaja Bir Bikram Airports New Terminal eba Maharaja Bir Bikram Birkum Khola Ketal Terminal Norokno video no sajak eba naithok jakhe 2000 subscriber ke like khlaini nangtei ni baya blog ni bisingtui hamba Ayun din norok ang video no choyaw like ni kuilan isini ay tumbaga obong ka auto site belai no naithok tei tongthok norok phai nai peti Agartala city to airport 10.5 km Airport Authority of India Andhra 2017 ni sini construction December 2021 no tangpai estimate cost ongkha 500 crore
Faidingke tabukle bisingo eba undo faising thangai naigaya no belai ke naithok ke sajokjak bisingo tongo waiting room kuchuk tolao thanglainani rao meba no naithok khlaiui namjak. Hambai norokno payasa mai tongmani bagi tei kaisa koimo hingke jesake phano 2000 subscribe tei like baidi norok hamjakmani bisingtui thake norok ni bagi tei bo ketal nangmani video rok tubui phainai jotono kaham tongdi Happy New Year 2022.